Szósta walka dzisiejszego wieczoru Gali Silesian MMA 18, kategoria wagowa do 75 kg, formuła walki Cage Box, reprezentujący Alligatores Fight Club Maciej Grabski kontra Wojciech Skorupa. Taki można powiedzieć premiujący i stawiający go w roli faworyta tego pojedynku. Jestem ciekaw właśnie bardzo tego pojedynku. Rozpoczynamy od mocnego zaznaczenia swojej obecności w oktagonie. Tak, Wojtek tylko troszeczkę tutaj dwa razy z tym mocnym sierpowym się minął, ale zobaczymy. Spokojniejszy zawodnik z Warszawy. Bardzo ładnie krzyżowy, teraz prosty i podbródkowy. Tu też taka stylistyka walki, gdzie właśnie zawodnik z Warszawy prezentuje bardziej techniczną stronę boksu, a Wojtek uderza bardzo ulicznie, chcąc urwać głowę każdym ciosem Mocno trafia teraz Wojtek Skorupa swojego rywala. Widzimy tutaj Kamila Pietrzyka podpowiadającego swojemu podopiecznemu. Trzy rundy po 3 minuty. Taki dystans czasowy jest tego pojedynku. No i panowie, widać, że naprawdę narzucili sobie bardzo mocne tempo, ponieważ żaden z nich nie chce odpuścić, wymieniają się ciągle ciosami. Głośny doping tutaj dla Wojtka. I tutaj fajnie Wojtek wchodzi sobie lewy, prawy. Mam wrażenie, że dochodzą te ciosy do głowy Maćka. No i słyszymy, jak tutaj jest głośny doping, cała hala dopinguje Wojciecha Skorupę, popularnego szakala z Grądu. Tak, ja jestem ciekawy, jak tutaj kondycyjnie będą panowie wyglądać na dalszej przestrzeni pojedynku, bo naprawdę te tempo jest mocne od samego początku. Ładnym teraz takim lewym, krótkim podbródkowym trafia zawodnik z Warszawy Wojciecha Skorupę, a Wojtek próbuje obszernymi sierpowymi urwać głowę swojemu rywalowi. Dobre teraz zajście unikiem rotacyjnym Macieja Grabskiego. Troszkę teraz akcji pod siatką w wykonaniu popularnego szakala. Ja osobiście na razie nie wiem, któremu zawodnikowi sędziowie mogą przypisać tą rundę. Tak, dokładnie. Chciałem właśnie powiedzieć, że pierwsza runda bardzo wyrównana. Och, teraz ładnym prawym sierpowym tutaj Maciej Grabski trafia szakala. I koniec pierwszej rundy. Numer 1. Naprawdę bardzo fajna walka i oby częściej takie pojedynki na Silesian MMA gościły, bo to się ogląda przyjemnie. Teraz narożniki pracują, aby przekazać cenne wskazówki swoim podopiecznym. Widzimy tutaj w narożniku Macieja Grabskiego, żeby wchodził lewym prostym, a także schodził z linii ciosu i później zadawał sierpa na sidestepie, a nie tylko uderzał w linii frontalnej. Mamy teraz tu powtórki najlepszych akcji z pierwszej rundy tego pojedynku w boksie w małych rękawicach. I za chwilę rozpoczniemy drugie starcie tego bardzo porywającego pojedynku na pięść. Rozpoczęliśmy. Szakal rusza do przodu z atakiem. Wojtek na wstecznym próbuje kontrować. Mocno ruszył Szakal. Tak, ale też się otworzył, zauważyłeś, że też się właśnie otworzył tymi obszernymi sierpami, co ułatwiło Maciejowi kontrowanie.
Teraz troszeczkę spokojniejszy fragment w walce. Minuta za nami. Pojedynek jest naprawdę bardzo wyrównany. Nie zazdroszczę sędziom, którzy będą musieli decydować o werdykcie, jeśli do takiego oczywiście dojdzie. Głośny doping, który powinien porwać Szakala do jeszcze mocniejszej próby urwania głowy i właśnie teraz to się stało. Ale zawodnik z Alligatores Fight Club też odpowiada mocnymi ciosami. Lewym, kąśliwym kąsa Szakal swego rywala. Dochodzą te ciosy do głowy swego przeciwnika, no ale teraz w odpowiedzi Maciej Grabski częstuje go takim prawym nakładanym z góry prosto na szczękę. No jeden i drugi tutaj nie chce oddać pola, jeden i drugi chce zaznaczyć swoją przewagę w rundzie. Teraz Szakal czysto trafia swojego rywala. I znów cios na cios, cios na cios. Zaraz zakończy nam się druga runda tego starcia w boksie w małych rękawicach. No i Tomasz, po przebiegu tych dwóch rund, jak uważasz, bo ja naprawdę nie mogę tu wskazać faworyta. Tak, wyrównana walka. Myślę, że trzecia runda będzie rundą decydującą na kartach sędziowskich, kto tą walkę wygra. Kto wie, może jak będzie pełne 3 rundy i nadal będzie wyglądał tak obraz tej walki, to zobaczymy pierwszy raz dzisiejszego wieczoru remis. Piękna ringel z numerkiem 3, zapowiadającym ostatnie 3 minuty tej walki, ale na razie poekscytujmy się tym, co działo się w drugiej rundzie i poglądajmy najlepsze akcje drugiej rundy. Tak, tu widzimy, jak Szakal trafia tymi obszernymi sierpami Macieja Grabskiego. Mamy rozpoczęcie trzeciej rundy. Na razie panowie obaj na środku oktagonu próbują wymieniać się ciosami. Celniejszy Szakal. Pośrednim prawym takim zamachowym z góry chciał trafić Macieja, ale się nie udało, ale teraz Szakal rusza do przodu. Naprawdę obydwoje bez pardonu wymieniają się bardzo mocnymi ciosami. Mocno, no cała siła wkładana w te uderzenia. No tak jak mówiłem, no nikt tutaj nie chce oddać pola. Każdy z zawodników chce wygrać oczywiście tą walkę. Walka jest bardzo wyrównana i mamy ostatnie 1,5 minuty tego pojedynku.
lewy, prawy wykonania Wojtka Skorupy. Do końca narożniki jeszcze mocno podgrzewają swoich podopiecznych do jeszcze większego boju. Tutaj Szakal naprawdę w tej rundzie zaczął zyskiwać przewagę. Coraz bardziej te jego nonszalanckie ataki zaczynają wchodzić na czysto do Macieja Grabskiego. I idzie cały czas, jakby zyskiwał drugie życie w tej walce Szakal. Chociaż też sam jest porozbijany i krew już pod okiem. Pojawiło nam się rozcięcie pod okiem, pod lewym okiem Wojtka Skorupy. Ostatnie 25 sekund tego pojedynku. No według mnie bardzo wyrównana walka i ciężko mi jest wytypować zwycięzcę tego pojedynku. Teraz widzimy mocno idzie wszystkie siły. Szakal tu jednak zaznacza swoją przewagę w tej rundzie, naprawdę. Idzie mocno do przodu, co na pewno będzie na kartach sędziowskich odznaczone. Naprawdę piękny pojedynek do samego końca. Wielkie brawa, panowie. Daliście nam niesamowite, wspaniałe widowisko. Czekamy teraz na ten werdykt. Tomasz, jeśli miałbyś postawić, kogo typujesz? Tak jak mówiłem, nie mam pojęcia. Bardzo wyrównana walka. Cieszę się, że nie jestem sędzią na tej gali. W tym pojedynku przenieśmy się do oktagonu i posłuchajmy. To będzie najlepsze. Przenosimy się do oktagonu do pana Pawłowskiego. Zanim poznamy werdykt, zapraszamy do klatki przedstawiciela firmy Terapia Manualna Ali Nurbagandow do wręczenia pucharów zwycięzcy. Zapraszam do werdyktu. Panie i panowie, zwycięzcą walki przez niejednogłośną decyzję sędziów Maciej Grabski!